Country people o, this one, e get as e be for person ear. Eweleke o, make una come see wetin person dey do person o. Hey, the moment wey e be say those temple don begin dey go down, na im this one happen so. 30 minutes ago, 30 minutes ago, na this one just happen so. My country people, which kind wahala be this o? As I dey hear the matter now, say, eh? Okay, na now I know the reason why wey be say they become the gallivant. They come begin dey send people, dey send people, dey send people. To the extent they go send pastor. Say make e go try. Judy Austin and you. Hey, especially this ekwensu nwụrụ anwụ, the husband baba. The desperada, desperado woman. Wey no get common shemi shemi no dey for her eye. Come send another person husband. All the whole effort wey you gather for this marriage, wey you gather for this Yul Edochie life. Come take gather for this marriage wey be May Edochie marriage. You come say no, you go bring am down. All these efforts, you no use am take protect the man wey be say he was able to raise you, put you for part time. No be say you know anything for school. You come say na for you. Now look at what is happening now. Yul Edochie, when they dey tell you, you dey listen. You no dey listen. You think you are wise. People wey dey claim say they know it all, they always end up knowing nothing. Any person wey be say e no dey yield to any advice, papa tell am, e say no. Mama tell am, e say no. Brothers tell am, e say no. Sister tell am, e say no. Where they dey fall, they dey fall beyond. Now look at you. This is just the beginning o, for anybody wey be say e get hand for wetin happen to that May Edochie son o. Yes o. You know say I dey always dey tell una say when a man has one wife, im children na your own. Your children na your own. If anything happen, you go see the man dey run up and down. Once man don begin get another pikin for outside, for another person, your own na your own. The day wey you go know say your own na your own, I pray make anything bad no happen. Then you know. You all saw the actions of Yul Edochie. E show say all these people, they know one or two of wetin happen to this innocent woman pikin. Yes o. And that is why una see am say, May Edochie talk am say, Kambilichukwu tell am say, make she continue to dey dig. Make she no stop to dey dig. Say she go find a lot of things, a lot of hidden things. Na im dem say Yul Edochie dey for bathroom today. Na im see shadow. They say na so e just dey come down. Before say make e just run, no know say ground dey draw now. Anyway, before I continue with this gist, I go welcome una first. Hello everybody, welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button. Turn on notification o, so that you go dey notified anytime I drop a new update. I want to say very big thank you to my old, new, and returning subscribers. I thank una so much. To my members, thank you so much for joining my membership. Abeg, in case you never hit the join, abeg join our big family. Thank you so much if you've done that. God bless you. My people o, no be small thing dey go on. Na Judy Austin wey carry another person husband with charm. Na she, na e come cry out. Dey say make dem come see you, something don happen. Hey, hey, hey. Judy Austin dey hala. Come quick, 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 dey find wetin e wan take cover Yul Edochie because na im bathroom na e dey. Na there e for shout come and say, how im go confess, im go confess. Wetin you dey confess? They say something. Judy Austin talk am say something, according to wetin I hear, they say na wetin e call the papa and mama dey tell them. Na dem come dey tell am say, we tell you say leave this man for us. Leave our son. You carry this man, you go initiate am into your coven. Mama Yul tell am say, I no give you this my son. You are not welcome, you know. Still, you dey force things. You dey force am for media. You dey force am. You dey force yourself into us. We no want you. You say no. If anything happen to my son, na you I go hold. Now say, Eweleke. This one no be say if anything happen to my son o. Your son, hasn't he done enough for you all to take action? Hasn't the son done enough for you all to take action? Now, una know say this kind of people, eh, Yul Edochie kind of people, they dey learn in a very hard way. My country people, a lot is happening right now. Haven't they done enough? Haven't you done enough for the mama and the papa to know say right now, I know say they don come out to come defend May o, we know that one. But haven't Judy Austin done enough for you all to publicly come out and denounce una self from Judy Austin. Yes, now I know say that interview Pete did is okay, but not that okay. Still come outside and tell the world say this person, if anything happen to my son, make una hold am responsible. Because now wey be say this one don happen right now, right now. According to wetin I dey hear, they say Yul dey for inside bathroom. As he dey there na so Judy Austin tell the papa o, because that one no dey follow dem dey talk. Na Judy Austin carry Yul phone to call the papa. Pete dey make sure say they block Judy Austin for everywhere. Judy Austin no fit call Pete direct. He no fit call Mama Yul direct because they don block am. So na im make am she come dey use Yul phone, because like this, they say na slump, na Yul slump. As he dey run, dey come out for inside the bathroom. Why? Because he say he hear voices dey talk to am say make him go confess. According to Judy Austin, he say he was talking to some voices. He no know the voices. Say him dey feel say maybe he dey talk for phone, but when he come enter, he only see shadow. Now say, hey, because of that temple wey May just go bring down, na him dey cause all these ones for their body. So una know say some people say make May no dey dig again, make e stop, make e stop. Remember o, say according to wetin we dey hear for the media, they say May pikin tell am say make she continue, make she continue, say him dey beside her. Say because na then na May go for see the truth pertaining wetin happen to am. Na him make am wey May come tell pastors, pastor come say yes, they go continue. All those pastors wey follow May dey do fasting and prayer, wey dey support am with prayers, wey dey with am for there, you think they don't know what they are doing? They know exactly what they are doing. Yes, so they know what they are doing. My country people o, no be small matter dey go on like this o. Wey come be say Yul Edochie no gree hear word. They say na for inside bathroom na him dey. Na Judy Austin na him carry am come. According to wetin I dey hear for the blog, they say na Judy Austin na him come call Pete, dey tell Pete now. Pete dey tell am say if anything happen to his son, na she na they go hold. Say they don call ambulance, make they come carry them. Say right now they dey go. Na him Pete tell am say, if anything happen to my son, na you we go hold. Now I say, is that enough? That is not enough. I wish say una start this thing from the beginning. If we no reach like this, no, they thought they were doing it to May. They thought it's May that they want to do it to. Look at it now. Until all of them, all the people wey be say they get hand for wetin happen to that little boy, they go continue to dey hear voices. They no go only stumble. They go see wetin they dey find. My country people. So now Judy Austin say as he slump, now he begin dey check am. Before you know, na so he come dey talk say, as he fall down because they say he injure, he injure. So na he head still touch ground, but he no bleed. They come say, okay, make dem carry am go, make dem go check, because you know say this life, if you no just fit fall, make you just relax o. If you fall bad fall, you need to quickly go hospital, because if you go dey, if red thing come dey throw away for your body internally, it's a big problem. People dey kpai because of internal red thing. They go enter underground. That is the reason why Judy Austin na him dey tell Pete say he dey okay, he's fine, he dey breathe, he dey breathe. Say he just wan make am go hospital. You talk am say he eye dey turn am. Na him tell am say make him lie down for there, make dem come. Na him papa dey tell Judy Austin say if anything happen to Yul Edochie, say na Judy Austin na him dey go owe. What if say una take action and remove this woman from the life of una son and save the life of una son forever? Me, I no know. I go leave am for here o. Make una drop una opinions. He say na something na he hear. According to Judy Austin, say she think say he dey talk for phone, but e come be say na shadow. Na he say dey tell am say make him go, make him go confess, make him go confess. Na so na him take run with soap for body. Na so e take slump. Wey be say e take see himself for ground. God na him stand for am. All these are warnings. All these are heavy signs. But you no go gree learn now. Make you go do the needful. They say the stubborn fly. Una know the story of the stubborn fly. I go leave am for here o, my people. Na May Edochie matter na concern me. May God protect her, protect her remaining children from the hands of all these evil people wey dey plan evil against her. All their evil go return back to them. Anywhere wey they for write am, wey they for plan am, how they take talk am, e go stay with them. E go stay in their dwellings. As far as say na their hand they take type that evil, e go remain with them. I go leave am for here o. Drop your opinions. I am Patience Blogs Official. Catch you in my next one. Una bye bye yo.